A nɛr malä kɛ nhiam kɛnɛ a dial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Bia kä mal. Ɛ rɛy lɛr kä mi bi kɔn liŋɛ, ɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Koch County. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ ɛ gɔaa. Gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö ci dec ni SSPDF cikɛ gua̱c kɛ nɛy tin kɔn tin la Nuäär jiecɛn Bor. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak kɛ nathir kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee jɔw mɛ dee cua mal a cupɛ kɛn tin kɔn tin go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaaran kɔn ɛ ti kɔn cɔal kɛ Nuäärɛ dee cua mal a cupɛ kä kɛ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ cu liŋ ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn cɛ ben kɛ jɛ. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi ca̱r bi jɛ a thop bi mi dɔ̱ŋ tëëk mi ci guic mi deri thop. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca dec Kiir Mayardit, dec SSPDF, South Sudan People Defense Force, ca jɛ näk rɛy wec kä Koch County. Ca lat ɛn ɣöö rɛy ko̱o̱r mi ci tuɔɔk rɛy ruɔ̱p kä Koch County, ca dec Kiir Mayardit, la dec SSPDF, South Sudan People Defense Force, ca jɛ näk. Jɛn ca näk kä ca ram dɔ̱diɛn ca jɛ moc kɛ buɔ̱t. Gua̱a̱th mi jäl kɛn thi̱n. Ca lat ɣöö kɛn ca kɛ nyuurikä rɛy ruɔ̱p. Ca kɛ nyuurikä ɛ nɛy ti ci rɔ̱diɛn jek ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, gua̱a̱thdan jäl kɛ rɛy ruɔ̱p, jɛn gua̱a̱thdan ɛ nak kɛ ram kɛl thi̱n kɛ dec ni SSPDF, kä cua ram kɛl dɔ̱diɛn cua jɛ moc kɛ buɔ̱t ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ci County Director cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ca dec SSPDF, dec South Sudan People Defense Force kɛl, ca jɛ näk, kä ca ram kɛl ca jɛ moc kɛ buɔ̱t. Ɛn gua̱a̱thdan ɛn ca ram ɛ näk thi̱n, tëëkɛ mac mi di̱i̱t mi ca naŋ kä kɛ, mi ca naŋ kä dec ni SSPDF, ala dec ni South Sudan People Defense Force. Ca mac ɛn cɔal kɛ PKM ca jɛ naŋ ɛ kɛn. Ca jɛ riɔr, ci nɛy tɔ̱tɔ̱ tin kɔn tin ca dec ni ca kɛ nyuuri kä rɛy ruɔ̱p. Ci kɛn mac ɛmɔ ci kɛn ɛ naŋ, ci kɛn dec SSPDF ci kɛn ɛ näk kä ci kɛn macdɛ ci kɛn ɛ naŋ. Ca jɔw ɛmɔ ca jɛ lat ɛ County Police Director General John Jok Deng. General John Jok Deng ɛ jɛ ramdan la Police Director rɛy wec kä Koch County kɛ jɔwdan ca lat. Cɛ jɛ lat ɣöö ruac ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Cɛ confirm ɛn ɣöö thuɔ̱k kä ci riɛk mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ ɣɔ̱dɛ la̱r rɛy wec in wi̱nɛ mi kä Koch County. Cɛ lat ɛn ɣöö kɛn ɛ tin pa̱th kɛ dec ni nɛy rin kɔn tin ca rɔ̱diɛn cuɔt rɛy ruɔ̱p. Cɛ rɔ̱diɛn bar kɛ mac kɛl mi di̱i̱t. Kä ci kɛn mac ɛmɔ ci kɛn ɛ naŋ. Kä cu kɛ rɔ̱diɛn cu bar gua̱thdan ci kɛn dec ci kɛn ɛ näk thi̱n kä ci kɛ ram kɛl ci kɛn ɛ moc kɛ buɔ̱t. Ca lat ɣöö ko̱r ɛmɔ wa diɛw kɛ jɛ ɛn ɣöö cärɛ kɛ cut. Diɛw jɛ kɛ kɔr gua̱th ëë pay wä. Diɛw jɛ ci dec cikɛ tekɛ rual ci mëë canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dec ni thilɛ dec ni SSPDF kɛn nɛy tin kɔn tin la ɣa̱a̱l jiecɛn Bor. Dee kɛ jɛn ɣöö kɛ gua̱thidan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kiɛ mëë ci riɛkidan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wec in wi̱ni mi kä Koch County guic kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ daan lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔnɔ. Ca lat ɣöö nak kɛ dec ɛmɔ kɛ cut kɛ kui̱ ko̱r ëë ci tuɔɔk. Ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk kɛ kɔr pɛn thil pay wi̱i̱ kiɛ kɛ kɔr juɔkä. Mëë ci ko̱r mëë cɛ rom, cu tekɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti cua näk thi̱n rɛy ko̱r ɛmɔni. Alo ci nɛy diɔ̱k cikɛ li̱w. Cua lat ɛn ɣöö tëëkɛ ram mi ca kɛp mi ci nɛy rɛw cɛ kɛ näk kä Koch County ɛn wi̱nɛ mi kɛ gua̱thidan. Wa jɛn cua jɛ yiɛn. Mi ca jɛ yiɛn ɛ wa jɛn cɛ rɔɔdɛ wä nyɔk kɛ kuël rɛy thi̱ jiɛn. Diɛw kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee rac jɛ ram ɛmɔ ci lɛ wä pɛlä kɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ bar. Jɛn diɛw kɛ jɛn ɣöö jɛ ramdan ɛ näk dec ni SSPDF kiɛ jɛ ramdan näk dec kä moc ram kɛl moc ɛ buɔ̱t. Koch County SSPDF Commander, South Sudan People Defense Force, kɛ ɣöö ɛn Koch County ti dec ni Kiir Mayardit ti kɛ thi̱n. Dec ni SSPDF. Commander yɛn wut mi cɔal kɛ Riek Lambol. Ca jiök ɛn ɣöö yɛn ram ɛn ci dec SSPDF cɛ jɛ näk. Min ci dec South Sudan People Defense Force cɛ jɛ näk go̱o̱rɛ kä yɛn ɛ. Ca order mɔ ɛn tämɛ ca jɛ thöp. Ɛn ɣöö kɛ ŋuɔ̱t mi ca thöp ɛn wi̱nɛ mi ŋotdɛ thil ram mi ca ni yɛn kɛ jɛn kui̱ri kɛn ɛmɔ kiɛ min ci tuɔɔk. Mi ruac kɔn ko ɛn kumɛ min lɛ rɔɔdɛ kiɛ kumɛ SSPDF ŋäc kɔn ɛn ɣöö control in kɛɛliw tëëkɛ Kiir Mayardit. Whatever mi tuɔɔk rɛy wi̱i̱n tin kɔn tin ti Nuäär thi̱n ɛ mi ca plan kiɛ ca rialikä. Kɛ ɣöö ɛn kumɛ SSPDF kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cakɛ bi ŋäth kä cakɛ bi luɔ̱th. Kɛ ɣöö kɛnɛ tin kɔn in nakä kɔn, kɔn in ti kɔn cɔal kɛ Nuäärɛ. Mi go̱rɛ dee kɔn guic kɛ dup tin kɔn tin dee naar in gaŋ kɛ kɛ. Duŋni ɣöö riɛk ɛmɛ riɛk mi cɔɔdɛ la̱r in wi̱ni mi ɛnɔ. Kɛ ɣöö ci jɔw ɛmɛ cɛ tuɔɔk inɔnɔ. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee naar in gaŋ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn tin diaal kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Jɔw rɔ̱diɛn ɛn go̱o̱r bi nyuak jɛ kɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Dee ra kui̱ Doctor Riek Machar. Doctor Riek Machar jɛn yieen i̱ danɛ ca yieen ɛ ŋotdɛ ti na li̱p kädɛ cu mɛn tämɛ kä ɣöö dee jɛ luny. Ŋäc kɔn diaal mi daan lɛ rɔɔdɛ. Kumɛ Africa Union, European Union, IGAD, Intergovernmental Authority and Development, International Community, kɛn diaal wa kɛn kɛ ready. Kä ku kɛn Kiir ku kɛn a lar rɔ luny Doctor Riek Machar kɛ jɛn duɔ̱p dan ba mal ba jɛ nööŋ kɛ jɛ. Rik diaal ti nɛn kɔn kɛ ti lia̱a̱ di̱i̱t ɛ tuɔɔk ɛni. Ɛ wänɛ kɛ ɣöö bi Kiir Mayardit bɛ state of emergency bɛ jɛ la rɛy wec kä Warrap kɛnɛ Mayom kä Unity State. Warɛ diaal ɛ ti kɛ ti ca plan ɛ Kiir Mayardit kä kɛ ti lo̱k kɛ ɣöö ba mal ba jɛ nööŋ kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö Kiir guiɛ jɛn ɣöö jɛn tëëkɛ power kiɛ tëëkɛ lua̱ŋ. So kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ go̱r ni ɣöö tëëkɛ mal mi dee nööŋ. Ɛ jɔw liŋ kɔn ɛmɛ ɛ ta̱a̱ danɛ kua Kiir Mayardit kua jɛ lɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n luny Doctor Riek Machar. Thilɛ mal mi bi wee nhiam ɛ ka̱n Doctor Riek Machar ɛ ka̱n ɛ luny. Luny Doctor Riek Machar kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ ala official tin te kä buɔ̱n SPLA-IO. Ce̱tkɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛnɛ deny tin kɔ̱kiɛn kiɛn i̱ diaal kɔn i̱ ca yiɛn rɛy wec kä Jubɛ kɛ ɣöö naath ŋuankɛ tha̱a̱ŋ nath kua̱ckɛ ciötkiɛn bä ti ca yiɛn ɛn täämɛ ti te kä Blue House. Doctor Riek Machar jɛn te dhɔr ɛmɔ kɛnɛ ciekdɛ kɛn i̱ tin kɔn i̱ ca yiɛn. Yiɛn ca yiɛn kɛ kua Kiir kual jiök ɛn ɣöö luny kɛ ba mal ba jɛ la̱t. Ɛ na ruac ala ko̱r thilɛ mal mi no̱o̱ŋɛ ko̱r la no̱o̱ŋ destruction kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ peace building a la̱tkɛ. Ɛ dialogue a te thi̱n ɛ mal a nööŋkɛ ɛ kui̱ny kua̱ri a go̱r jɛ ɛn ɣöö ba jɛ la̱t. Mal ɛ ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013 a ca lɛ däk. Ɛ na cuŋ thi̱n kɛ ɣöö ci na lɛt kɛ kui̱dɛ kɛ run ti ŋuan cɛ gua̱a̱n ɣöö dee jɛ bi däk kɛ mi tɔɔt inɔnɔ. Ɛn Kiir Mayardit min cɛ la̱t kä Doctor Riek Machar. Wa ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ciɛ thuɔ̱k kä thilɛ justice mi te puɔ̱nydɛ. Yuth ɛn Doctor Riek Machar la scapegoat. Ɛ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ Doctor Riek Machar bɛ jɛ yiɛn lɔrä baaŋ kɛ cäkä mi ma cia thuɔ̱k ŋäc kɔn ti diaal kɔn la̱t kɛ Kiir Mayardit. So whatever ci Kiir la̱t cɛ gɛn ɛ Doctor Riek Machar kɛ. Mëë ca jɛ la̱t ɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö ko̱r ëëdan ɛ tuɔɔk rɛy wec kä Nasir ɛn ɣöö kɛ dee ni tekɛ riɛk ɔ. Cikɛ ha̱a̱li kiɛ jiɛc ɛn bo̱r. Ɛ kɛ dee ni Kiir Mayardit tekɛ riɛk ɔ ni dee ni tëë kɔn tëë ciɛ guic ɛn ɣöö ba̱nykɛ kɛ piny. Cu kɛn mac cu kɛn ɛ cu ya̱t nɛy tëë kɔn tëë te wi̱i̱ rɛy nhial. Ɛ jɔw mɛ ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl. Doctor Riek Machar na thi̱n li̱p kädɛ kɛ ɣöö dee jɛ luny kɛ ɣöö dee mal a mal dee jɛ kulɛ tha̱a̱ny. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.